Ta asina aki ku nos ta kòrda fe aña 2019, 2019, 2020, a kuminsá ku e parti di 12,5 i fe momento ei kaba nos sigur komo ABVO nos a trese nos obheshonnan dilanti i nos a bini ku nos puntonan di bista kon nos ta kere ku e 12,5 mester wòrdu implementá. Pero manera nos tur sa, gobièrnu a hasi esei a base di e dor di e plataforma di CGA kaminda ku a bisa ku si no tin consensus anto nan usa e artíkulo 10 di e landsverordening CGA, anto e gobièrnu a pasa e lei di 12,5. Pero ya, nos ta bisa ku gobièrnu a hasi riba su mes, awor aki bo ta haña ku gobièrnu a bolbe kasa atrobe ku e top inkomensnan i ta p'esei nos ta bisa nos di ABVO nos no ta lubidá riba e parti 12,5. Nos tin diferente otro kosnan ku nos ta atendé tambe, pero nos ta bin bèk awor aki sigur riba e parti di 12,5% kaminda nos ta bisa ku mester separá e 12,5% for di e parti di top inkomensnan. Pa nos sigur i nos miembronan tambe ku na momentonan aki ta pasando den e dolónan ku nan ta pasando. Nos tur sa kon kosto di bida ta subi i na momentonan aki sigur no ta mas oportuno pa bo tin nan dos pone huntu. Asina nos ta eksigí pa nan wòrdu separá for di otro.